Hope for Children Care Project, Believer Eastern Church ni naikolmung luajimung bai kaisa chubamung panda khlaijakha West District Khumulwng Agartala Diocese o tini December 10 salmario. Pandao kwrwi nukhungni chukya nangwi tongnai rwng swrwngnairokno swikong swilai khobwi lekha porani kubun jatre jat potre pot manwi khwnwirok bakjakha. Kanchanpur, Ambasa, Omorpur, Khowai, Udaipur, Bishalgarh, Khumulwng khobwi jotoi kaichisa project Tripura hasteo. Swkangono Ambasa, Bongsibari, Telenga, Dohoram, Garida Phadar, Industry Bazar, Pitra, Rosiabari, Subhas Nagar amchaio bakjagwi paikha. Tinini o pandao manjakha His Grace Bishop Anil Mor Philemon, Reverend Father Pradip Maitei, Reverend Father Bishu Debbarma, Deacon Sachin Debbarma, Evangelist Jiten Debbarma khobwi kubunrok. Khapangni takhuk tei bukhuk song belai tongthokmani kok o bisi 2021 paithang chinai dakti khe aboni swkang chwng saimano belai tongthokni sal Christmas season ni bagwi. Tei o Christmas season taklaio chwng norok joto surimani chubachu bai Subraiyungni hamari bai 11 ta center o, project center o chwng almost 1100 school thangnai chini student rokno, chwrai rokno chwng borokni tam tam nang necessary khata, kolom, pencil abo hai borokni school ni je nangmani abono rwi mankha Believer Eastern Church no hoite Hope for Children Project ni. Boni bagwi Kaitorno belai hambai tei belai tongthokmani kok. Please continuously nong suri tongdi, bo hai khe chini church, Believer Eastern Church, chwng bo hai khe rwi tongmana bagwi, tai chwrairokno chwng phwrwngwi tisai thangmana bagwi. Omo hai khe borok ulo teibo kwbang chini dophao rwi thana kwrwngna twi. Hambai. Khorok belai kha tongthok bai, kha srangma bai, hamjakma bai norok jotono Christmas ni kha kaham tei hambai yapharo. Merry Christmas and prosperous Happy New Year. Kaham tongbaidi. God bless you all. Are? Are? Nwng Kaitor kirijak na? Tamni bagwi? Tamni khe bo chini rangmani bugra. Amen. Yang naisikdi. Chwng Kaitor kirijak na? Tamni bagwi? Bo wngkha chini rangmani bugra. Okay? Norok kokno pura pokno? Pura pokno? Ta pokdi. Hwnkhe ang sakni swngkha, Jisu boro achaikha? Bethlehem kamio. Hwnkhe nini sago Bethlehem kami borok khlai khe chano? Bokhorok da? Borok? Bohok da? Borok? Bwkha biyang, ang naikhe na nini bwkha biyang. Naikhe na ya. Nini na. Kira tiga? Kira tiga? Nwng Jisuno mankha hwnkhe nwng kwchang kwchang wngnai. Nwng Jisuno mankha hwnkhe budo bulaino, bwra toklaino. Khumulwngno hwno, Khumulwng. Tei khoroksa sana Khumulwng hwnmani tamo? Bahai khe Khumulwng wng? Bahai khe Khumulwng wng? Khumulwng mane oro bo khum, aro bo khum, oro bo khum, oro bo khum, khum mang, abo tamo? Khumulwng. Yes, good. Protekta ni ortho saimamani kaham. Okay? Very good. Acha, mo Khumulwng. O Khumulwngo tamo tangwi camp ko, cake ko, cake ko, star thepa, tangwi decoration khlai, tangwi ko, mela rok khlaijak. Ha? Christmas ni bagwi. Christmas tamno ha? Okay. Jisu achaio. Bwswk bisio Jisu achaikha? Ha? Okay. Jisu achaimani bisi hwnkhe nokha bisi 2000 years ago. Bwswk? Bwswk? 2000 bosorni swkang Jisu boro achaikha? Bo boro achaikha?